toca para Rakitic, Rakitic para Messi. Messi se va a meter al área, puede armar lío. Se metió, golazo, por Dios. Me levanto y me voy, no hay más nada para ver. Damas y caballeros, apagamos todo. Que se cierre la radio, se cierre la cadena. Que no haya más fútbol, porque no jamás se podrá ver nada mejor que esto. Sencillamente espectacular.